салом бинандагони азиз, барномаи ахбори озодӣ бо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. имрӯз 4 август аст ва дар барнома ин мавзӯъҳоро дорем. аз қазияи Иззат Амон то латукуби вазири тандурустии Тоҷикистон, вазорати корҳои дохилӣ фаъолияти нимсолаи худро натиҷагирӣ ва ба мавзӯи доғ дахл намуд. Тоҷикистон сарбозони узбекро ки барои тамрини низомӣ омаданд бо нону намак пешвоз гирифт. ва ҷавоб ба таҳримҳои Аврупо, режими Беларус ва паноҳҷӯён имкон медиҳад ки бидуни монеа ба марзи Иттиҳодияи Аврупо убур кунанд. ироқ ҷойи хуб нест. вазири корҳои дохилии Тоҷикистон баъди беш аз 4 моҳи боздошти Иззат Амон мегӯяд, ӯро аз Русия депорт карданд. ин дар ҳолест ки ба гуфтаи тарафдорони Иззат Амон ин ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон аз Русия рабуда шудааст. вале Рамазон Раимзода рӯзи 4 август дар ҳузури хабарнигорон дар Душанбе ба такрор гуфт Иззат Амон пас аз ихроҷ аз Русия дар Душанбе боздошт шудааст ва парвандааш рӯзҳои наздик дар додгоҳ баррасӣ мегардад. ба ҷузи ин хабарнигорон аз Рамазон Раимзода дар бораи латукуби вазири тандурустӣ ва боздошти гумонбарони узвият дар гурӯҳҳои террористӣ ҳам пурсиданд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. вазири корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 4 август гуфт дар 6 моҳ 143 касро бо гумони узвият дар созмонҳои мамнӯъ ва террористиву ифротгаро дастгир карданд. ба гуфтаи Рамазон Раҳимзода дар 6 моҳи имсол аз 2 амали террористӣ пешгирӣ ва 1 амали террористӣ сабт шудааст. 1 амали террористӣ дар шаҳри Исфара будааст, вале дар ин нишаст дар бораи он ҷузъиёт дода нашуд. бародарони мусулмон 3 нафар, давлати исломӣ 26 нафар, салафият 45 нафар, гурӯҳи 24 13 нафар, ҳизби наҳзати ислом 6 нафар, ҷамоати ансоруллоҳ 2 нафар, ҳизби таҳрир 6 нафар, алқоида 3 нафар, ҷамоати таблиғ 8 нафар, ҳаракати исломии Ӯзбекистон 18 нафар, паймони миллӣ 14 нафар дастгир шудааст. سازمان‌های حامی حقوق بارها اظهارات مقامات تاجیک را درباره بازداشت افراد گمانبر به تروریسم زیر شبهه برده گفتند مبارزه با افراطگرایی همچون بهانه تعقیب مخالفان سیاسی استفاده می شود. مقامات این بیانیه‌ها را رد کردند. مسئله عرض شکایت اوید لاتوکوبی وزیر تندرستی در محکمات کارهای داخلی یگام عرض شکایت یگام لاتوکوبی وزیر تندرستی یکی از موضوعهای دیگر این نشست بود. پس از 2 هفته واقعه سران وزارت کارهای داخلی گفتند در این مورد به آنها هیچ عرض شکایت نشد. برخلاف خبر باز شدن پرونده حالا معلوم شد که تفتیش در این سمت برده نمی شود. اخباراتی هم وارد شده نیست. این گپ‌ها من یکم بار میشنوم و اون چیزی که در اینترنت پخش شد من پرسان شدم یگام عرض شکایت یگام این مسئله خاطر یگام حالتی مراجعت هم داخل شدگی نیست. پیشتر منابع رادیوی آزادی گفتند وزیر جمال الدین عبدالله زاده روز 20 ایول از سوی 3 خواهرزاده رئیس جمهور لاتوکوب شده است. عبدالله زاده پس از 2 هفته واقعه در عکس‌های نمودار شد، ولی دقیق نیست که عکس‌های وزیر واقعا روز 3 اوگوست گرفته شدند و یا کهنه‌اند. با اظهار نظر وزیر کارهای داخلی دقیق شد که لاتوکوب وزیر جمال الدین عبدالله زاده از سوی مقامات تحقیق نمی شود. вазири корҳои дохилии Тоҷикистон ҳамчунин гуфт 6 нафар кормандони ин ниҳод ки аз дастаи таъиноти махсус буданд дар муноқишаи марзӣ дар сарҳади Қирғизистон захмӣ шуданд. ёдовар мешавам ки рӯзҳои 28 ва 29 апрели имсол дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон муноқишаи хунин сар зад ки дар он аз ҳар ду тараф 10 нафар куштаву маҷрӯҳ гардиданд. пайвандони як сарбози ҳалок шуда чанд ҳафта ба ин тараф дунболи ҳақиқат ва адолат мекарданд. сокини шаҳри Кӯлоб Тоҷиддин Холовро 2 моҳи пеш ба артиш бурданду моҳи июл ҷасадашро ба наздиконаш супориданд. мақомот ҳодисаро расман тавзеҳ надоданд, вале манобеи радиои озодӣ дар Додистонии Кӯли Тоҷикистон ҳодисаро худкушӣ номиданд. иддаое ки наздикони сарбоз ба он бовар надоранд. маҳмудҷони Раҳматзода мавзӯъро идома медиҳад. یاسومن 2 ماهه پدرش را همگی یک بار دیده است. حالا در خوابی ناز است و از چیزی خبر ندارد.
аммо хонадони ӯ дар мотам нишастааст. падари Ёсуман рӯзи 12 июл дар душанбе дар бинои додситони кули Тоҷикистон бо 4 тири автомати Калашников кушта шуд. Тоҷиддин Холофи 26 сола ба ҳамсараш шикоят карда буд ки хидмати сарбозиаш хеле сахт мегузарад. Аз тариқи телефон ягон гапша нагуфта буд. Вақте ки рӯзи ба рухсатӣ омада буд, хонамон омада буд, тақрибан рӯзи 14 пеш аз хизмат рафтанаш, ҳама азобое ки дар хизмат доданаш, демболо заданаш, дар санчасти аму часп бартофтанаш, барои таҳти назорати духтуро беста дар ӯ ҷое ки мегуфт ки нигоҳ намекунанд. ба хонавода гуфтанд ки Тоҷиддин худкушӣ кардааст, вале наздиконаш бовар надоранд. онҳо ҳақиқатро донистан мехоҳанд. дар деҳаи андароби ҷамоати зарбдори шаҳри Кӯлоб аксарият медонанд ки Тоҷиддин бо зӯроварӣ ба хидмати ҳарбӣ бурда шуд. ӯ бачаи ма пуш май ба ай тарафи и ба тариқи иҳотагирӣ ҳафтум да қапидан бурдан бачаи мара. Аблава кадан бурдан. Ира поиска ба хонара намеомад. Ҳами як бор омад поиска гирифтан бурданаш, ай комиссия ҳаму чӣ нагзашт аскари. Дига ина 26 сола шед, бачаи ма донишгоҳ рабуд кард, ами фақат аблава ғам медод ира поиска намеомад. Тоҷиддин дар яке аз воҳидҳои горди миллӣ 2 моҳ ба ин тараф хидмат мекард. шаби фоҷиа вай аз муҳофизони бинои додситони Кӯл буд. вай донишгоҳи Кӯлобро хатм карда 1 соли пеш хонадор шуда буд ва ҳанӯз Ёсуман ба дунё наомада сарбозӣ рафт. ин ҳам ягона акси падару духтар аст ки акнун ба ёдгор мондааст. дар додситони ҳарбии минтақа ҳам гуфтанд ки тафтиши парвандаи Тоҷиддин идома дорад, вале ҷузъиёт надоданд. радиои озодӣ рӯзи 17 июл аз кушта шудани як сарбоз дар бинои додситони кули Тоҷикистон хабар дода буд. он вақт номи сарбоз маълум набуд ва мақомот ин хабарро на рад карданд ва на тасдиқ. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ, деҳаи андароби шаҳри Кӯлоб. рӯ меорам ба мавзӯъҳои дигар. сар аз рӯзи панҷшанбе дар размоишгоҳи ҳарб майдон воқеъ дар наздикиҳои марзи Тоҷикистону Афғонистон тамрини муштараки нирӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Русия доир хоҳад шуд ки дар он афсарону сарбозони се кишвар муқовимат ба таҳдидҳои хориҷиро машқ мекунанд. ҳайати низомии Ӯзбекистонро ки барои ин тамрин вориди хоки Тоҷикистон шуд, тоҷикон бо нону намак пешвоз гирифтанд. гузоришро дар тақдими Искандари Хоҷамирзода тамошо мекунем. рӯзи 2 август ҳайати низомии Ӯзбекистон барои тамрини муштарак бо артишҳои Тоҷикистону Русия озими размоишгоҳи ҳарбмайдони вилояти Хатлони Тоҷикистон шуд. тахминан 200 афсару сарбоз бо техникаи низомӣ аз размоишгоҳи Тирмиз ба роҳ баромада 200 километрро тай намуданд. аснои ҳаракат 2 чархболи низомии Ми-35 онҳоро ҳамроҳӣ мекард. тамрини низомии Тоҷикистону Ӯзбекистону Русия аз 5 то 10 август идома мекунад ва дар он безарар намудани таҳдиди хориҷӣ омӯхта хоҳад шуд. вазорати мудофиаи Тоҷикистон мегӯяд, дар ин машқ то 2000 афсару сарбоз ва техникаи низомӣ ширкат мекунад ва вазифаи онҳо амалиёти муштарак дар ҳоли убури ғайриқонунии марз хоҳад буд. вазорати мудофиаи Русия иброз доштааст ки дар тамрин маҳви гурӯҳи ғайриқонунии мусаллаҳ ки марзи давлатиро убур кардааст машқ хоҳад шуд. вазорати мудофиаи Ӯзбекистон изҳор намудааст ки дар тамрин муқовимат ба таҳдидҳои хориҷӣ омӯхта мешавад. таҳаввулоти ахири Афғонистон боиси нигаронии кишварҳои минтақа гардидааст. бо оғози беруншавии нирӯҳои паймони НАТО аз Афғонистон, толибон манотиқи зиёдеро таҳти тасарруф қарор дода, феълан аз 3/2 ҳиссаи марзи Афғонистон бо Тоҷикистонро назорат мекунанд. рӯзҳои 5 ва 6 август дар Туркманистон мулоқоти машваратии раҳбарони кишварҳои Осиёи марказӣ баргузор хоҳад шуд. пешбинӣ мегардад ки дар ин вохӯрӣ ҳамкориҳои минтақаӣ дар соҳаи иқтисод, савдо, энергетика, ҳамлу нақл ва чораҳои муштарак дар мубориза бо пандемияи коронавирус баррасӣ хоҳанд шуд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, шоми 3 август ба Туркманистон рафт. Абдуфатто Шарифзода, сухангӯи президент, ба Радиои Озодӣ гуфт, сафари раиси ҷумҳур то 6 август давом
میکند. در نظر است در جریان این سفر امامعلی رحمان با همتای ترکمنش قربانگلی بیردی محمدов ملاقات نماید. جزئیات سازشنامه‌هایی که قرار است میان تاجیکستان و ترکمنستان امضا شوند پورا روشن نیست. شما برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. مقامات لیتوا میگویند ورود غیرقانونی مهاجران از بلاروس به خاک این کشور اوج گرفته است. به گفته آنها رهبران مینسک برقصدانه اجازه میدهند که مهاجران کشورهای سوم به قلمرو کشورهای عضو اتحادیه اروپا وارد شوند و مشکلات ایجاد کنند. تفصیلات در گزارش طاهری سفر. مهاجرت غیر قانونی از بلاروس به لیتوا به حدی بی‌سابقه رسیده است. تنها روز 1 آگوست مقامات لیتوا در نزد مرز 289 مهاجر را دستگیر کردند. اکثریتشان از عراقند. یکی از آنها شاهد 20 سال است که از یک کشور اتحادیه اروپا درخواست پناهندگی کرده است. او را در شهر رودنیکی دستگیر کردند ولی حق ترک اردوگاه را دارد، مثلا برای مغازه روی. عراق جای خوب نیست. من به آلمان رفتن میخواهم. مقامات لیتوا در سال 2021 تقریباً 4000 مهاجر را دستگیر کردند که از بلاروس آمدند. سال 2020 فقط 81 نفر دستگیر شده است. پاسبان‌ها میگویند حالا مهاجران در روز روشن از سرحد میگذرند. مقامات لیتوا و اتحادیه اروپا میگویند که بلاروس برقصدانه مهاجران کشورهای دیگر را به اینجا راه میدهد. با گفته آنها این کار پاسخ بلاروس به تحریم‌هایی است که اتحادیه اروپا به سبب سرکوب‌های سیاسی و نقض حقوق از ضد مینسک اعمال کرد. اجازه دهید همچنین بگویم که این اغوای رژیم لوکاشنکو است. این کاملا غیر قابل قبول است. ما باید واضح بگوییم ورود آزاد به قلمرو اتحادیه اروپا ممکن نیست. لیتوا، اتحادیه اروپا و کشورهای شنگن وظیفه دارند که پیش راهی ورود به اجازه به حوزه شنگن را بگیرند. برای همین حالا بسیار مهم است که ما یکجا همچون اتحادیه اروپا همراه با لیتوا مرز مشترک خود با بلاروس را محافظت کنیم. در این سمت همچنین کاری بیشتری باید انجام داد. این مناطق مرزی به اردوگاه‌های علاوه‌ای برای جای دادن تمام مهاجران احتیاج دارند. در رودنیکی برای 800 نفر اردوگاه ساختند که باعث ناراضگی مردم شد. مردم در شعارهایشان نوشتند که نمی‌خواهند مهاجران به زادگاهشان بیایند. ما خود را امن احساس نمی کنیم. اردوگاه دیواری درست ندارد. هر وقت می توانند بیرون آیند. آنها آدمانی ترسناکی هستند. خود می نمایند، بسیار می خندند. ولی اگر بیرون آیند چی می شود؟ گروهی از مهاجران روز 2 آگوست به نشان اعتراض از شرایط اردوگاه رودنیکی آشوب برداشتند. برای فرونشاندن آشوب و مانع شدن به فرار مهاجران نیروهای علاوه‌ای پلیس آمد. لیتوا از اتحادیه اروپا برای پیشگیری از سر زدن بحران مهاجرت کمک خواسته است. مرزبانان علاوه‌ای از گروه مشترک مرزبانی اتحادیه اروپا هم آمدند. مقامات گفتند که در مرز باید دیوار کشیده شود و برای آن 100 میلیون یورو ضرور است. روز 3 آگوست لیتوا اجازه داد برای بازگردانیدن مهاجران از مرز از نیرو هم استفاده شود. بینندگان عزیز، فرصتی که در اختیار داشتیم به پایان میرسد. تشکر از یکایک شما که تا این لحظه ها ما را همراهی کردید و چون همیشه میتوانید خبر و گزارش‌های دیگر را در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azadi.org بخوانید و البته گزارش‌های ویدیویی را در صفحه آزادی ویدیو در یوتیوب تماشا کنید. فراموش نکنید که فردا با خبرهای نو در خدمت شما عزیزان قرار خواهیم گرفت. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.